Magalieswater e matha ka projeke ya ho fana ka manontsha ho balemi. Lekgotla le phahameng le laetse Transnet ho lefa Sasol tjhelete e fetang bilione tse 6 tsa ditshenyehelo. Ho tsana matjhaba bongata bo tshwerwe kenya ka mora ho ipelaetsa ka mora diqeto tsa mmuso tsa ho eketsa lekgetho. Mme tsa dipapadi teng Proteas di hapile papadi ka dirane tse 18 kgahlano le USA. E re ke amohele mmohi ke Thopi ya Mokwatle. Magalieswater mmoho le lefapha la metsi le dikgwerekgwere mona Afrika Borwa masepaleng wa Madibeng ha jwale ntse mathisa lenaneo la ho nehelana ka manontsha bakeng sa dijalo mme ha jwale ne etetse projeke ya ha ya matla e Hartbeespoort Dam mo mekotlana sekete ya manontsha e fanweng ka yona ho ba amohedi ba bangata sebakeng. Manontsha ke sehlahiswa se entsweng hape ka dihlahiswa tse ding tsa dijalo tsa malomo a mofuta o itseng tse namang ka pelenyana tse kotutsweng ke ha ya matla ka projeke ya Magalieswater Hartbeespoort Dam Rehabilitation. Monghadi o bakeng Lebethe ke e mong wa ba unneng ho fumana manontsha ana bakeng sa kgwebo ya hae ya temo e Volkswagen. This is very important to us as farmers, and it's at the very right timing. In metsi a cause a problem because the same problem for thing, we are now getting a solution because the same water was causing a problem in the soil. Now the same water is providing a solution to the problem that we had. So DA kgenne nakwana Ronald Gous mokga wa Democratic Alliance o netefaditse ha o kgenne nakwana setho sa palamente se sa tsa ho kgethwa Ronaldo Gous mathasong a bekeng ena ho hlahile kgatiso ya selemong sa 2009 ya Gous mo a neng a bua dipuo tsa kgethollo ya mmala. All right, so there's a couple of things I want to say, okay? Kill the fucking Kafirs, kill all the fucking niggers. That's all I've got to fucking say. Kill all the Kafirs, kill all the fucking niggers. So the chief of the police in South Africa, is making it a mission now to curb farm murders. And here you have the ANC Youth League president singing about killing the farmer, killing the boer. And both of them are from, the ANC, or they support the ANC. So how the fuck does that work, all right? And then, in 90 days, we're going to have the World Cup in South Africa. And here you have an ignorant little fucking black idiot singing about kill the boer, kill the farmer, And the best part is the ANC is going to, we'll have a talk to him about that, We won't fire him. We won't dismiss him. We won't discipline him. We'll have a talk about this with him, But we all know nothing's going to happen. But now this is what I want to know, right? If I had to go in the street and get about 50 white people and start saying, kill the Kafirs, kill the niggers, what do you think's going to happen? I mean, I can't get a job because I'm white, right? I'm being discriminated against. What happened in apartheid? Black people were discriminated against, right? The white people back in the day that were ignorant sang about killing fucking black people. Well, they didn't even sing, they killed black people, For instance, I'm using an example. Well, now we're in the situation where the black people are discriminating against white people and the black people are singing about killing white people. So, in essence, this is the new apartheid and I'm the sufferer of that. So in 10 to 15 years, will I be able to have an uprising and basically shoot black people because I feel that, my rights has been taken away from me? But let me sing, kill the black people. What will happen? Let any white person in this country go on a public forum and sing about killing black people, and then you'll see what happens. Khatisong e nngwe e hlaheletseng Gous o ne a nyenyefatsa maAfrika Borwa a mmala o motsho. Gous o ile a hlapangwa jwalo ka setho sa palamente bekeng e fetileng nakong ya tulo ya pele ya palamente. Ha re kena ho tsa matjhaba bongata bo tshwere kenya ka mora ho ipelaetsa ka mora diqeto tsa mmuso tsa ho eketsa lekgetho. Mehwanto e qhomme karolong tse ngata tsa naha ya Kenya ha makgolokgolo a batho ba tshwerwe ke seponesa jwalo ka ha baahi ba ne ba hanyetsana le dinyoloho tse annweng tsa lekgetho ebile ha jwale ba sentse ba hula ka thata ka tlasa bofuma. Dihlopha tsa mekgatlo ya setjhaba di boletse ha batho ba ka bang 283 ba tshwerwe ha esale ka labobedi jwalo ka ha mehwanto ena e ile ya nama ka tlasa dinyoloho
tse hlahisitsweng. Mmuso o tobane le sehlopha sa batho ba halefileng haholo tlasa diqeto toropong e kgolo ya Nairobi ka Labobedi hodimo ha bili ya matlotlo, ebile ile ya qobellwa ho busetswa morao ho ralwa botjha kapa ho fetolwa ka mora sehlopha sa batho se bontshe ho se kgotsofale ka ntle ho moaho wa palamente ya naha. Bongata ba baahi ba Kenya ba ile ba utlwahala ba ntse ba re Ruto o tlameha ho tsamaya, ba ipiletsa hore Mopresidente William Ruto a itokolle setulong. Hara lekgetho le beheletsweng ka thoko e ne le 16% value added tax ho borotho, 2.5% tax ho makoloi. Le ha ho le jwalo, baahi ba Kenya ba re ha ba kgotsofale diphethoho tsena. Mo di fella mona tsena tsa matjhaba e re lekole tsa kgwebo. Lekgotla le phahameng le laetse Transnet ho lefa Sasol tjhelete e fetang bilione tse 6 ya ditshenyehelo. Transnet e laetse ho lefa tjhelete e fetang dibilione tse 6 tsa ditshenyehelo ho kenyeletsa le tabelo tsa Sasol Oil ho latela taelo ya lekgotla le phahameng. Tlalehong e lokollotsweng ke Sense, Sasol Oil e boletse ha nyewe ena ya lekgotla e le ya 2017 nakong eo Sasol Oil le Total Energies di ile tsa thakgola bohato ba ho ya makgotleng a dinyewe a molao kgahlano le Transnet. Transnet e arabetse ka tlaleho ya hore e re e ikemiseditse ho ipelaetsa kgahlano le taelo ena, hape e tshebetsong ya ho laela sehlopha sa teng sa molao ho ya moo ba batlang teng. Sasol Oil le Total Energies di boletse ha Transnet e robile setlamo sa teng seo se ileng sa eba teng ditumellanong ho beha ditarifi bakeng sa tshebetso ya ho tsamaiswa ha oli e tala e leng tumellano ya 1991. Taba ena ya ho tsamaya makgotla bakeng tsa mekga ena ha se ya jwale. Mokgwa rona ke beha mo ka bokgosonyana ba teng re kena ho tsa dipapadi. Proteas di hapile papadi ka dirane tse 18 kgahlano le USA. Quinton de Kock ebile yena ho khitla half century jwalo ka ha sehlopha sa naha se hlotse United States ka 18 runs pulong ya papadi tsa lekgetlo la bobedi tsa mohope wa lefatshe wa T20 maobane. Proteas di ile tsa bokeletsa 194-4 tsa 20 overs tsa bona. De Kock e leng batsman ya butsing papading o fihlelletse ho 50 runs ba mo akhella dibolo tse 26. Heinrich Klaasen o otlile di-runs tse 36 ha ka a tswa ha mmoho le Tristan Stubbs yena ka tse 20. Kopanelo ya bona ba le babedi e entse ho be le dirane tse 53 bakeng sa wikete ya bohlano. Mme lefapheng la ho akhela, Rabada o bontshitse hape hore hobaneng e le yena wa mantlha lefatsheng ka ho ipabula ka mosebetsi wa hae o kgabane o kgahlehang ka ho akhela. Yaba seo se thusa Afrika Borwa ho boloka tlholo kgahlano le USA. Ho papadi tse ding tsa Super 8 ho Group 2, Phil Salt o tlile di-runs tse 87 tse ntle haholo ha a tswa le yena ho tswa ha dibolo tse 47 jwalo ka batshireletsi ba sekola e leng England ya hapa papadi kgahlano le West Indies. Ho sa le jwalo England e tlankana le Afrika Borwa hosane. Ho tse ding tsa papading tsa Group A ho Euro 2024, Majeremane o tlile Hungary ka dintlha tse 2-0 ka Jamal Musiala le Ilkay Gundogan, mme jwalo ka ha e le bona baamohedi ba baeti ke bona sehlopha sa pele ho phunyeletsa bakeng sa dihlopha tsa ho qetela tse 16 ho Euro 2024. Mme hlakoreng le leng Scotland le Switzerland di bapetse maleka ka ntlha e le nngwe sehlopha ka nngwe. Moeletsana tsa dipapadi ke di beha kgutlo mona ebile ke pheletswa ditaba tsa thapa menyaka jeno le ho fihla nako e tlang hape nna le mefo ditaba o ratehang re ho wena e tshweu kgotso.